K'oˆ jaˇ mehˍ le, G'uiˬsha bon a pa taw a shi htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu a caˉ daꞈ leh a, ngaˬ hui a ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ kuiˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ shaw hpoˆ kuiˬ chi hk'aˬ nyiˇ kaꞈ cawˬ le kaꞈ teˇ hk'aˇ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu nyiˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ kaꞈ cawˬ le? Teˇ kaꞈ laˇ, nyiˇ kaꞈ laˇ? Nyiˇ kaꞈ cawˬ le. Teˇ kaꞈ hk'aˬ lo le? Miˬguiˬ hk'oˆ. Teˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ a laˇ teˇ awˬ na g'a le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'oˆ ve a shu taˆ e jaw le k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te shaw hpoˆ g'a tuˬ le k'oˆ ve, a shu shaw hpoˆ chehˇ le mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ pon. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ chi htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ jaˇ ve dawˇ haˍ lawˬ lawꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ mehˍ k'oˆ ve nawˬ hui mawˇ jeˬ. A ma pa taw leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ k'oˆ ve le, leh aˬ htoꞈ ma pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ taˇ shaw hpoˆ k'oˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ, Liꞈ hpu tawn hk'aw ngaˬ hui nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ hpeuꞈ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve law k'o, naˍ baˬ teˇ yawˇ taˆ puiˉ ve ceˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, pfuhˇ caˇ puiˉ ve. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, chaw hk'awˇ hawˇ yuˬ g'a ve. Oˇ nyi teˇ g'aˇ le, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ taˆ puiˉ ve le, hk'aˬ hk'e te leh chaw hk'awˇ hawˇ yuˬ g'a ve le, hk'aˬ hk'e te leh pfuhˇ caˇ puiˉ ve le. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ taˆ g'a tuˬ ve le k'o, hpu k'oˆ ve chi a shaˍ neˍ maˇ taˆ ve a le, yawˇ maˇ taˆ puiˉ ve a. Hk'aˬ hk'e te leh yawˇ taˆ puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ le k'o, hpu k'oˆ ve a. Oˇ ve teˇ g'aˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ yehˇ a ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve, chaw hk'awˇ hawˇ yuˬ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu iˉ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ a le. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ma, ka naˉ 16, 21 awˬ hk'aw lo g'aw gaˇ le. Awˬ lawn k'o tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ. Oˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ teˇ maˬ piˇ leh k'oˆ ve, Paw sha paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve miˬguiˬ daꞈ leh awˬ shiˍ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Paw sha paˍ oˇ ve yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ ve, Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ keu taˍ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Peuˬ leh yawˇ dawˇ ve, Ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ baˬ leh leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ keu taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi ma htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'a jeˬ-oˬ, hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ jeˬ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ to yaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ k'oˆ a ve mehˍ le kaꞈ teˇ hk'aˇ lo, paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, yawˇ ve awˬ ti daꞈ ve k'oˆ gaˇ k'o, yawˇ kanˉ daꞈ leh k'oˆ lo, kanˉ hk'a daꞈ ve a pa taw leh, hpu g'a jaˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu g'a jaˇ ve, chi a pa taw ponˬ laˬ htaˇ lo k'o, yawˇ te teh a ve htaˇ na hk'a teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hpu shaw teh kuiˬ chi awˬ hk'a leh, biˇ sheˆ ve k'oˆ ma. Chi a pa taw maˇ dawˇ leh yawˇ dawˇ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'e taw taw yaꞈ nyi awˬ g'a k'awꞈ g'a tuˬ ve a pa taw leh, ngaˬ caˬ ciˇ yehˬ kaꞈ a ciˉ uiˍ leh k'awꞈ te a, htaˇ na hk'a a ciˉ uiˍ leh k'awꞈ te a. Chi a pa taw htaˇ na hk'a oˇ ve k'awꞈ keu a leh, ngaˬ chi hk'e dawˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ nyi ma-oˬ, g'aˇ jehˇ leh caˇ chehˇ dawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve k'o, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, dawˇ a nyi, Paw sha paˍ sha teˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, yawˇ ve mawˇ jeˬ teh taˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh uiˍ ve yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ te leh, yawˇ g'a ve hk'a biˇ k'awꞈ chaw keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'a dehꞈ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ cawˬ ve pa taw, hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. G'a caˇ tuˬ awˬ pon neˉ hk'awꞈ kaꞈ maˇ te kaꞈ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ zuhꞈ caˇ chehˇ-oˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ, nawˬ ve co ha. Nawˬ shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ hk'aˬ hk'e a shu g'a tuˬ le. Chi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaw hpoˆ ve, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca nyi nyi law k'o ca k'oˆ maˇ g'a le. Laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi nyi law k'o hk'e leh mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve ca k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ mvuhˇ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ ngaˬ hui nawˬ paˍ htaꞈ hk'a suh k'ai chehˇ htaˇ, oˇ mvuhˇ shaꞈ tcuh hk'aw le, mvuhˇ kaꞈ hk'aˇ lo ve paw liꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ te-a ve, tuˇ pla ceh le, chaw g'uˇ suhˍ tuˇ pla te-a leh yawˇ ngaˇ hu kuiˬ te-a ve teˇ kaꞈ, nyi shehˉ shehˆ shehˉ hpu ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, yehˬ lonˉ k'oˆ ve, hawˉ hk'aˇ yehˬ hk'e le shi, awˬ jaˇ awˬ ji kaꞈ shi uiˍ-a ve hk'e le, naˇ tanˬ hk'e maˇ k'oˆ le, hk'awꞈ lonˉ hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ hui hoꞈ vaˇ ku-a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shi hk'e le hk'a dehꞈ te uiˍ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hk'e chehˇ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ k'o yehˬ toˆ g'awˬ leh chi hk'e teˇ hkui, a laˬ hk'e ngaˬ hui shaˍ laꞈ ve yehˬ hk'e le ceh te chehˇ-a ve. Oˇ ve ca, oˇ kaꞈ a shu chehˇ ve le k'o, paw liꞈ lonˉ ve awˬ ceˬ paˍ chehˇ ve, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma yehˬ oˇ ve chehˇ. ราคาเกือบ 20 ล้าน nyiˇ chi laˬ hpaˆ ve yehˬ lonˉ te teh ve paw liꞈ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ paˍ chehˇ leh oˇ haꞈ shaˉ chehˇ, oˇ yehˬ shiˆ paˍ naˉ le. Yehˬ shaw chehˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ caˉ daꞈ leh nyi nyi law k'o, ตัวอย่าง teˇ maˬ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ ve shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ chi awˬ hk'e le, ngaˬ hui maˇ g'a caˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, a ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ teˇ hkui a shaꞈ leh k'ai naˍ, hk'aˬ htaˆ teˇ hkui hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai ve naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve. Ngaˬ hui hk'aˬ ma shaw tehꞈ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yaꞈ puiˉ aˉ nawˬ htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ k'ai ve yoˬ mehꞈ k'oˆ-a law law k'o hk'e le, oˇ chi hpaˇ kaꞈ k'ai-o lo le, a mehˉ kaꞈ, oˇ chi ma kaꞈ suh lo ceˇ vaˬ mehˉ. Oˇ a shawˉ ma tu la puiˉ dawˇ leh ca nyi nyi leh zuhꞈ kuiˬ hk'aw htiˇ-a lo ceˇ vaˬ k'oˆ ve le. A ma pa taw le oˇ k'o, hk'a dehꞈ hk'a bvuhˆ hk'a dawˬ g'a caˇ chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ ve, a ma pa taw suh tuˬ loˍ ve le k'o, a ma pa taw g'a suh ve le k'oˆ ve, a ma pa taw yawˇ maˇ g'a teꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, suh ve teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve pa taw leh, chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ตัวอย่าง tehˆ maˍ laˇ leh, nawˬ maˇ g'a caˇ puiˉ, yawˇ caˇ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a k'oˆ ve, chi htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, chi pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ lehˬ, ngaˬ hui ve mawˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh hpaw-e laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ mawˇ jeˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ ประโยชน์ leh hk'a dehꞈ g'a yehˇ tuˬ ve maˇ hpehꞈ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 4, 5 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, paw sha laˇ tuˬ htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ taˍ leh taˇ g'aꞈ ca. Nawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ lehˬ, toꞈ laꞈ k'uˉ nawꞈ leh teˇ hkui tiˉ ponˬ hpaw-e puiˉ ve aˉ ceˬ hk'a shuˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ ce. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo teh taˉ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh taˇ g'aꞈ ca k'oˆ ve awˬ tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le k'o, nawˬ naˍ baꞈ teˇ taˇ teh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve awˬ hk'e la, tawˇ naˉ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ mehˍ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ hpu shi g'a g'aꞈ ca k'ai law k'o, suh kaꞈ maˇ kawˆ ve le. Hk'aˬ hk'e ve suh kaꞈ maˇ kawˆ le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ ve teˇ nyi le le, TV hk'aˬ hk'aw g'a mawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ laˬ shiˍ g'a ve ceˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˇ shehˉ shiˍ g'a ve ceˇ k'oˆ k'o hk'e la, chaw oˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, leh mvuhˇ htaˇ gaˬ-o, taˍ haˉ maˇ bawˆ pehˍ k'o, htawnˍ hk'aw g'a hkanˉ suh ve le. Maˇ hkanˉ suh law k'o, kaꞈ teˇ co-e haw pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ suh ve. Ngaˬ hui hk'e le, yawˇ hk'a teh teh-a ve, yawˇ pfuhˇ-a ve, yawˇ te keu-a ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawˬ ca k'awꞈ nyi nyi le. A ma teˇ ceuˬ le, yehˬ lonˉ daꞈ jeu te teh ve kaꞈ, oˇ hk'e le te g'a ve law k'o, awˬ to g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ k'o, miˇ yaˇ kaꞈ g'a caˇ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ miˇ yaˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ-o ve awˬ leh mvuhˇ htaˇ gaˬ law k'o, yawˇ te teh-a ve kaˇ maˇ k'oˆ, yehˬ maˇ k'oˆ, a ma k'oˆ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ, a cuˇ yaꞈ yeuˆ k'ai leh a cuˇ yaꞈ tiˉ yuˬ k'ai peuˬ ve. Awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 1 leh 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ chi suhˉ g'aw nyi gaˇ le. Awˬ lawn k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve pa taw leh le, chaw paw chaw sha teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ na sheˍ ceˇ. Tuꞈ ve hkanˍ ve nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui ve mawˇ jeˬ lehˬ kuiˇ k'ai peuˬ. Nawˬ hui ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ pfuhˇ shehˍ ma caˇ peuˬ. Nawˬ hui ve hpu shi htawˇ yawˇ caˇ peuˬ. Yawˇ caˇ ve oˇ ve lehˬ, nawˬ hui venˇbaˆ te ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, aˬ miˍ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui ve awˬ shaˍ htaꞈ canˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi gaˬ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ hui mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. Naˆ sheˍ, nawˬ hui ve ti mi hk'aw caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ leh awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ oˇ ve kuˬ chehˇ ve yoˬ. Caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ hui ve kuˬ hkawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha naˍ paw awˬ hk'aw lo geh peuˬ. Nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ leh, nyi hk'aˇ suh htaˇ hk'a gaˬ te taˍ peuˬ. Tiˉ pehˍ ve awˬ nyi awˬ pon nawˬ hui, tiˉ pehˍ ve awˬ nyi awˬ pon nawˬ hui lehˬ, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ hu leh gu taˍ peuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ nawˬ hui suhˉ taˆ leh tiˇ pehˍ peuˬ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ maˇ tawˍ taˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yawˇ caˇ puiˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ oˇ ve nawˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a k'oˆ ve, hpu shi mawˇ jeˬ yawˇ caˇ ve nawˬ hui kaˇ jaw laˇ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui TV hk'aoˍ g'a nyi chehˇ g'a mawˬ le. Covid caˇ taˍ hpehꞈ la htaˇ le, hawˉ hk'aˆ paˍ chaw aˉ paˍ a laˬ hk'e 30 hk'awꞈ hpaˆ hk'e ve teˇ g'aˇ, phone teˇ htiˇ lonˉ lonˉ taˆ e laˇ leh, oˇ awˬ taˍ noꞈ ve yehˬ g'uˇ suhˍ lo ca teh aˉ ve yoˬ. Ca teh aˉ leh, hteˇ hk'e te teh aˉ leh le k'oꞈ e ve, hk'e te k'oꞈ e leh aˬ ma pa taw chi hk'e te ve le, aˬ ma pa taw chi hk'e taˇ laˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ hpfuhˇ teˇ htiˇ htiˇ cawˬ ve kaꞈ, hpfuhˇ chi awˬ vuiˬ caˇ maˇ g'a law k'o, hk'e te leh taˍ noꞈ taˆ piˇ aˉ ve, aˬ ma pa taw le k'o, a suhˉ Covid taˍ hpehꞈ htaˇ le, venˇ aˬ hoˆ tiˍ ve pa taw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˆ e leh ca vuiˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Hpfuhˇ cawˬ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Hpfuhˇ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ, hpfuhˇ cawˬ paˍ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve g'a meuꞈ jehˇ pa taw, hpfuhˇ chi awˬ bon maˇ cawˬ law k'o taˆ baˬ ve. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ chi a, teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ a laˇ law k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve g'a hkanˍ laˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ g'a ca hpfuhˇ puiˉ a laˇ law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo teˇ ngaˬ hui dawˇ ve awˬ g'aˇ lonˉ te ve chi a hk'e le hpehꞈ ve g'a mawˬ ve. Chi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ. Chi pa taw, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ kuiˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo le tehꞈ na nyi hkawˇ na laˇ chehˇ ve yoˬ. Leh nyi hkawˇ teˇ hkawˇ a sheh g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw nyi nyi ve teˇ htaˇ, mvuhˇ naw hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ. Ka naˆ 20 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve meh hk'aˬ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e ve le, aˬ htoꞈ ma leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve meh. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, na nyi hkawˇ chi teˇ hui ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na nyi laˇ chehˇ a. Hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ hpehꞈ tuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve le tehꞈ na nyi laˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu g'aw k'ai ve Liꞈ hpu aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ maˇ taˆ puiˉ ceˇ, pfuhˇ kaꞈ maˇ ca puiˉ, chaw hk'awˇ kaꞈ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, Maꞈhtehˍ 19 ka naˆ 21 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˇ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui nyi nyi htaˇ, aˬ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, teˇ pawˆ htaˇ paw sha jaˇ ve chaw haˉ paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, oˬ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a k'ai tuˬ le, coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hk'aˬ hk'e te g'a gaˬ tuˬ le tehꞈ ca na nyi piˇ ve le. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ biˇ la gaˇ law k'o awˬ hk'aw lo, nawˬ k'oꞈ e leh nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ k'awꞈ la leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Paw sha ve chaw haˉ paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ ve mawˇ shaw hpoˆ g'a tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca na la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, nawˬ hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ hawˆ baˬ k'oˆ piˇ ve. Chi maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ yaˇ chaw haˉ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, a lawˉ puiˉ tawˇ teˇ hkawˇ hk'e le, nawˬ hk'e le, uiˍ la biˇ la gaˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ g'a gaˬ gaˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ ve piˇ ve le. G'uiˬsha viˉ nyi tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te, shu mawˇ shu yeˬ taˇ hk'awˇ, shu htaꞈ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan te, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw haˉ paˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ka naˉ nyi chi awˬ hk'aw lo, chi teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ na yuˬ leh te peuˬ ceˇ. Ngaˬ a shaꞈ i htaˇ te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ chi ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve k'o, chi ve aˬ ma leh haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ te ve ceˇ. Shu mawˇ shu jeˬ maˇ sheˉ la ve, shu mawˇ maˇ hk'awˇ ve, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ ve, leh a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw haꞈ ve chi teˇ g'aˇ ngaˬ te laˬ ve, ngaˬ chi htaˇ kaꞈ te-a ve, ngaˬ ve นิสัย hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve นิสัยประจำ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ paw sha jaˇ ve chi aꞈ kehˉ ngaˬ k'awꞈ na g'a gaˇ ve hk'a, chi aꞈ kehˉ ngaˬ aˬ ma g'a k'awꞈ te tuˬ le tehꞈ na nyi piˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ, nawˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ. Hawˉ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ, ga piˇ-oˆ, tanˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve g'a mawˬ ve. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ chaw haˉ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. K'awꞈ g'a deuˬ heh te leh, jo heh te leh, k'oꞈ e ve yoˬ k'o, aˬ ma pa taw le. Chaw haˉ paˍ chi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ce, paw sha jaˇ ve chaw haˉ paˍ chi. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve chi, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ngaˬ hui pehˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Awˬ hawˉ lo ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e le, Maꞈhtehˍ ka naˉ 25 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve le. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ chi awˬ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ te piˇ ve pa taw ngaˬ htaꞈ te laˇ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw i jaˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'o k'o, kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yawˇ k'oˆ a ve, awˬ meuꞈ chehˇ ve chaw awˬ caˍ piˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ chehˇ ve chaw htaꞈ iˉ kaˆ taw piˇ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ veuꞈ k'aˇ fuiˉ piˇ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, chehˇ haˍ ve chaw htaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ geh k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ ve, yawˇ geh k'ai leh haꞈ shaˉ piˇ ve, leh htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve kanˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ, chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ ha lehˬ ve le awˬ lawn k'o, kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui Beˍteˍlaˆ ve ceˇ cawˬ paˍ htaꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ g'a kuiˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui k'ai paˍ ve ทีมงาน teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a kuiˬ hpehꞈ ve le. Nawˬ hui ceˇ cawˬ paˍ htaꞈ chi awˬ nawˬ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'aw meuˇ hpaˍ yaꞈ teˇ pawˆ k'ai ve maˇ k'oˆ, meuˇ shaꞈ hpawˇ taˆ ve maˇ k'oˆ le, yawˇ ngaˬ hui teˇ geh g'a k'ai cawˇ ve pa taw leh, yawˇ teˇ hk'oˆ chi awˬ nyi ma leˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw g'a mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ haˉ hpu baꞈ yuˬ leh hkaˆ piˇ-a ve awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ hpu teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a hk'awꞈ-e laˇ htaˇ hk'a gaˬ le, shu geh g'a chiˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ te piˇ leh te g'a taˉ ve. Hk'e k'o nawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ceˇ caˬ kaꞈ teˇ nyiˇ maˬ ha lehˬ bon hkawˇ te-a le. Yawˇ nyiˇ g'aˇ yawˇ teˇ caˬ hu taˉ ve mehˍ kawˇ te leh mehˍ kawˇ shehˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ hui a caˉ daꞈ leh nyi nyi k'o, chi teˇ hui chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ chehˇ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ chaw hk'awˇ kaꞈ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a, pfuhˇ shehˍ maˇ g'a, taˆ maˇ g'a, G'uiˬsha geh lo teh taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ tehꞈ k'oˆ ve a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo te ve, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ keu piˇ ve, bon yehˬ chi teˇ shiˍ ngaˬ hui te leh taˇ keu piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ chi teˇ shiˍ a cuˉ leh yaꞈ nyi hk'e le chaw chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ leh, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve chaw cawˬ maˇ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ maˇ la ve leh ha lehˬ bon hkawˇ bon yehˬ chi teˇ shiˍ a caˉ leh lehˬ bon hkawˇ ka caˉ leh k'awꞈ maˍ k'ai tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ la ve chi teˇ hui hk'a peu-eˬ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ chehˇ ve kanˉ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Beˍteˍlaˆ ceuˇ caˬ chi awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ yawˇ hui te chehˇ ve maˇ te sheˍ mehˍ mehˍ. Te chehˇ ve laˇ leh k'awꞈ te leh awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui te chehˇ ve chi yaꞈ k'aw cawˇ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gu teh taˍ ve shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o chi hk'e k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ 25 40 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ hui ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ awˬ caˍ laˇ ve vaˬ. Nawˬ hui ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ htaˇ iˉ kaˆ taw laˇ ve vaˬ. Nawˬ hui ngaˬ naˬ htaˇ ca nyi laˇ ve vaˬ. Nawˬ hui ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ chehˇ htaˇ nawˬ hui ca nyi laˇ ve vaˬ. Ngaˬ, nawˬ hui haꞈ yuˬ laˇ ve vaˬ. Ngaˬ naˬ chehˇ htaˇ nawˬ hui ngaˬ geh laˬ ve vaˬ. Ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ nawˬ ngaˬ geh ca nyi la ve vaˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve chaw teˇ hui awˬ hk'e leh, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ yawˇ hui shaw hpoˆ a ve chi a caˉ leh miˬguiˬ maˇ te ve shu aꞈ te piˇ a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, I jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw laˬ ve chaw haꞈ yuˬ leh te piˇ ve ngaˬ htaꞈ te laˇ ve, nawˬ hui i jaˇ ve k'oˆ ve iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ, iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ e ceh te a ve kaꞈ, nawˬ hui te taˍ ve awˬ bon htaꞈ maˇ mehˉ taˍ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ le, oˇ ceˇ, nawˬ iˉ kaˆ shiˉ leh, nawˬ awˬ meuꞈ leh, nawˬ naˬ leh, nawˬ htawnˍ hk'aw chehˇ leh, nawˬ hkehˉ chaw hpehꞈ leh ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh caˍ laˇ taw laˇ ve, nawˬ htaꞈ ca nyi la ve chi hk'aˬ htaˇ le g'aꞈ na ve ceˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laˬ ve, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh te ve kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ awˬ pon te laˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi pa taw yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ kaꞈ, Beˍteˍlaˆ ceuˇ caˬ chi g'aˇ hteꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon yehˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ nyi nyi k'o, haˍ kuiˬ cawˬ ve, Covid 19 hpehꞈ ve a pa taw leh, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ g'aꞈ haˍ kuiˬ a ciˉ cawˬ k'oˆ ve le yawˇ hui. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu teh taˍ peuˬ ve, nawˬ hui nyi ma piˇ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a hkanˍ te ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ yonˍ ve le. Nawˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. Nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ beuˆ k'ai, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi oˇ maˬ maˬ te k'o, ngaˬ yehˬ daꞈ jaˇ ve te tehꞈ ve, ngaˬ kaˇ daꞈ jaˇ ve vuiˬ tehꞈ ve chi, ngaˬ haꞈ chiˇ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a, ngaˬ suh hk'awꞈ nawˉ k'o a shu mawˇ hpehꞈ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. A shu teˇ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ naˍ, ngaˬ yaˇ ngaˬ duˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh yuˬ k'ai g'a tuˬ naˍ, ngaˬ yaˇ kaꞈ yehˇ leh baˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ hawˍ haˆ kaꞈ yehˇ leh baˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ yuˬ k'ai g'a maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yuˬ k'ai g'a ve, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve k'oˆ ve mehˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo te teh laˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Kaˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meh htaꞈ k'o a shaꞈ 50 hk'awꞈ hpaˇ ve, 56 hk'awꞈ hpaˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ chi awˬ hk'aw lo le, hkui dawˇ teˇ taˆ lonˉ taˆ a ve k'oˆ ma, oˇ ve lawˬ keu a ve oˇ ve shu, nawˬ oˇ ve shu chi teˇ hkui โรงงานพัสดุ oˇ hk'e ca vuiˬ htaˇ k'o yawˇ chi teh kuiˬ oˇ hk'e le te leh g'awˬ toˇ g'a ve oˇ hk'e le ve, lawˇ hkehˍ leh lawˇ hkehˍ ka oˇ hk'e ve, hk'e te leh oˇ kaꞈ awˬ hk'aw hkui dawˇ hk'a leh teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ hk'e te te leh, oˇ ve hk'aw g'awˬ toˇ a leh ca hawˇ toˇ ve, shu a mawˬ k'o yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh k'o, Help me, help me, help me, help me, help me, help me k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ kuˬ ve laꞈ mehˆ meuˬ a leh hk'e te nawˬ mawˬ k'o nawˬ paˇ awˬ k'ai leh tcuhˆ g'awˬ a leh, Help me, help me k'oˆ leh tcuhˆ g'awˬ a leh yawˇ ve hkui dawˇ caꞈ keu k'o, maˇ vuiˬ piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le, g'a vuiˬ piˇ ve. Oˇ hk'e shu vuiˬ piˇ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o shu nyi bawˬ ve le, caꞈ baˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ oˇ hk'e tiˉ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ shu oˇ chi feu chehˇ leh yawˇ Help me k'oˆ leh maˇ hpfuhˆ nyi a laˇ k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ sheˍ le k'o, Help me please k'awꞈ k'oˆ piˇ. Help me please k'oˆ piˇ k'o hpfuhˆ nyi a laˇ ce k'o leh, yawˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ ehˍ cuˇ leh hk'aw lo hkui dawˇ hawˇ toˇ ve, a shaꞈ 60 hk'awꞈ hpaˇ ve le. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Kaˍliˇ ma chi teˇ g'aˇ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a ve law. Hk'e k'o yawˇ hpu g'a ve hkui dawˇ hawˇ leh hpu g'a ve kaꞈ awˬ coˇ coˇ lonˉ g'a le. Hk'e te leh aˬ ma pa taw yawˇ maˇ dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ leh hpu chi hk'e taw taw ca ve le tehꞈ k'oˆ, yawˇ ve เบื้องหลัง hk'a leh ca k'awꞈ cawˬ leh g'aꞈ nyi a nyi law k'o, Kaˍliˇ ma chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ chi oˇ สถานสงเคราะห์เด็ก le, เด็กกำพร้า oˇ hk'e yaˇ cuˬ shi, yaˇ cuˬ shi chehˇ kuiˬ awˬ ve, yaˇ cuˬ shi hu kuiˬ awˬ ve, hawˍ hpaˆ oˇ hk'e ve aꞈ, hpu ga piˇ chehˇ ve naˍ baꞈ teˇ chehˇ a law ce k'o, meh htaꞈ k'oˆ chehˇ le. Hk'e te leh, hpu g'a laˇ k'o hk'a peu-eˬ oˇ ve aꞈ tiˉ ga piˇ leh, hk'e k'o yawˇ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ gaˬ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ hk'a gaˬ gaˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve, hk'e te leh mawˇ geh k'ai leh mawˇ k'oˆ piˇ ve naˉ, nawˬ aˬ ma pa taw hk'e taw taw te ve le, mawˇ kaꞈ mawˇ kanˉ chi hk'e taw taw te ve chi nawˬ awˬ suhˍ shaˍ kaꞈ g'a haꞈ shaˉ cawˇ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ meh htaꞈ k'o chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ a ceh ve, ngaˬ te puiˉ ve kanˉ ngaˬ te ve yoˬ k'o, hkui dawˇ hawˇ puiˉ ve ceh ce yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu maˇ te puiˉ, hkui dawˇ hawˇ leh oˇ shu aꞈ ga piˇ leh shu ha lehˬ ve yaˇ cuˬ shi teˇ Uiˍ la daꞈ la cuˇ yiˍ g'a leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shiˍ la, oˇ ngaˬ ha lehˬ jaˇ k'oˆ leh, awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh Kawˇrenˍhtuˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meh htaꞈ k'oˆ ce teˇ g'aˇ, yawˇ ve nyi ma hk'a peu-eˬ piˇ ve, awˬ leh meuˇ htaˇ mawˇ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ to hk'aˬ hk'e a shaˉ, nawˬ awˬ to a shaˉ law k'o leuˉ leh nawˬ dawˇ a ve hk'e le nawˬ ve pawˇ maˬ yaˇ gaˬ tuˬ yoˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ awˬ g'aˇ piˇ ve le. Nawˬ awˬ to suh puiˉ law k'o, ha ma a shaˉ leh hk'e k'ai puiˉ law k'o hk'e le, nawˬ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ cawˬ maˇ jaˇ shawˍ k'oˆ piˇ leh yawˇ g'a na g'a leh, hk'e te mawˇ geh k'awꞈ k'ai leh naˆ tsuhˇ k'awꞈ yuˬ leh naˆ tsuhˇ k'awꞈ caˇ ve le. Chi awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve hk'e te leh meh htaꞈ k'oˆ chi awˬ meh kaꞈ help me meh piˇ ve law. Chi teˇ g'uiˬ a caˉ daꞈ leh nyi nyi law k'o, chi teˇ g'uiˬ chi meh htaꞈ k'oˆ chi te chehˇ ve kanˉ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ chehˇ ve kanˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yuˬ teh chehˇ ve kanˉ. Hk'e k'o, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ na e co meh ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o caˬ co k'oˆ a ngaˬ ngaˬ k'o le. Caˬ co chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ henˇ peuˬ a laˇ leh mawˇ ร้านอาหาร leh โรงแรม hk'e awˬ k'ai leh, kanˉ te tuˬ ve ca shaˍ maꞈ e ce k'o, ca shaˍ maꞈ e leh พนักงาน teˇ g'aˇ hpehꞈ ve naˉ, yawˇ kaꞈ พนักงาน kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ ve, yawˇ ลูกจ้าง teˇ hkui te ชั่วคราว le, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh shu canˇ piˇ ve. Hk'e te leh, yawˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ chiˇ yuˬ leh suhˍ piˇ ve le, oˇ shu aꞈ ca chiˇ piˇ toˇ ve oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ la hk'e gaˬ la leh meh htaꞈ k'o lonˉ teˇ g'aˇ laˬ ve ce k'oˆ ve, meh htaꞈ k'o lonˉ teˇ g'aˇ laˬ leh, yawˇ geh laˇ hk'aw loꞈ la leh, awˬ a ciˉ caˍ laˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ ngaˬ awˬ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ caˇ sheˍ k'oˆ ce k'oˆ ve. Hk'e k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw kaꞈ maˇ jaˇ leh le, chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo ผู้จัดการ chi awˬ meuˬ e law ce k'oˆ ve, ผู้จัดการ chi meh htaꞈ k'o chi caꞈ k'oˍ ve, ha k'ai nawˬ awˬ baˬ haˉ tawˆ e, nawˬ chaꞈ chiˆ jaˇ chaweh shu hk'e taw mui caˇ chehˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le k'o, awˬ te hkeh oˇ ve shu caˇ ve shu te leh maˇ peuˬ, shu te shu aꞈ caˍ te caˍ piˇ leh maˇ peuˬ ve awˬ lonˉ oˇ ve chiˇ taˆ leh meh htaꞈ k'o chi aꞈ ca caˍ piˇ ce k'o, hk'e te ca caˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le k'o, yawˇ ve ผู้จัดการ mawˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ ve awˬ chiˇ awˬ te a ve chi awˬ shu aꞈ hawˇ caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ te a ve, free free caˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon nawˬ ngaˬ a hkaw aˬ maˇ piˇ. Yawˇ aꞈ nawˬ piˇ ve law k'o, hpu g'a piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ce. Hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e te le k'o, hpu 50 baꞈ kaˆ tawˆ la ve, hehꞈ awˬ chiˇ chi teˇ hkeh 50 baꞈ hpu ngaˬ vuiˬ a. Meh htaꞈ k'o oˇ ve k'awꞈ shiˍ leh piˇ htaꞈ k'o tehꞈ leh caˍ piˇ ve 50 baꞈ hpu ve le. Caˇ leh meh htaꞈ k'o chi kaꞈ hk'a dehꞈ nyi a ve, meh htaꞈ k'o chi nyi a peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkui ผู้จัดการ shu k'oꞈ e peuˬ ve pa taw leh, ผู้จัดการ tawˆ la leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e le nawˬ awˬ hk'e le ngaˬ ve laˇ awˬ hk'aw chehˇ leh ngaˬ hkawˇ kaꞈ maˇ na. Meh htaꞈ k'o chi teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ te piˇ ve pa taw leh, maˇ haꞈ yuˬ kuiˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ haꞈ yuˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e le nawˬ ngaˬ ve laˇ awˬ hk'aw g'a tawˆ e k'o, hpu kaꞈ 5000 baꞈ yuˬ leh pawˆ kaꞈ te leh oˇ toˆ hk'oˆ baˬ teh piˇ a leh le. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ haˆ tawˆ e loˬ k'oˆ piˇ, caˬ co chi aꞈ. Caˬ co chi kaꞈ k'ai kuiˬ maˇ shiˍ-oˬ. Yawˇ liꞈ henˇ peuˬ a ve kaꞈ awˬ chiˇ awˬ te ve aꞈ henˇ peuˬ a ve pa taw leh le. Oˇ venˇ hk'aw ca te toˆ ve leh shaˉ laˆ yehˬ awˬ ca zuhꞈ, saˍ laˇ le, saˍ laˇ hk'e ca zuhꞈ ve ce k'o, ca zuhꞈ a leh teˇ haˉ nyi haˉ hk'e gaˬ leh, โทรศัพท์ k'awꞈ gaˬ la ve, yawˇ oˇ te aˉ kuiˬ โรงแรม oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve paw liꞈ lo ผู้อำนวยการโรงแรม k'awꞈ hto laˬ law ce. Caˬ co, caˬ co nawˬ hk'aˬ chehˇ ve le. Caˬ co nawˬ co nawˬ haˉ k'awꞈ la k'oˆ leh, k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ ce k'o yawˇ a. Caˬ co nawˬ aˬ ma te chehˇ ve le haˉ k'awꞈ la k'oˆ leh le, yawˇ kaꞈ kanˉ kaꞈ maˇ ca g'a sheˍ, hpu 5000 baꞈ ve chi kaꞈ hk'ai haꞈ shaˉ leh, aˉ hk'aw k'awꞈ hk'awꞈ pun piˇ tuˬ te a ve hpu kaꞈ maˇ vuiˬ caˇ haˆ ce k'o, lo leh awˬ kaꞈ maˇ ca zuhꞈ e haˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ pa yaˇ aˉ hk'aw k'awꞈ feu piˇ tuˬ ve maˇ cawˬ ve pa taw leh le. Hk'e te a pa taw leh, paw liꞈ oˇ ve kuˬ ha laˇ ve pa taw leh, yawˇ kaꞈ ngaˬ chaw chehˇ a sheˍ ve teˇ kaꞈ maˇ k'ai sheˍ k'oˆ piˇ leh, haˆ k'awꞈ la k'oˆ laˇ ve ce k'o, hk'e te yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e ve. Yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e ve chi aˬ ma pa taw yawˇ a, yawˇ ve ผู้อำนวยการ kuˬ ve le k'oˆ k'o hk'e le, oˇ teˇ nyi htaˇ yawˇ tawˆ e htaˇ teˇ nyi chi awˬ hk'e le, yawˇ ve group le, teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, group chi yawˇ awˬ chiˇ te paˍ chi awˬ hk'e le, ผู้จัดการ oˇ ve chi maˇ chehˇ htaˇ cawˇ e law ce k'o, hk'e k'o, ผู้จัดการ maˇ heˆ le group le awˬ chiˇ awˬ te hpawˇ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hpawˇ hk'oˆ a le hk'e k'oˆ tehꞈ awˬ chiˇ te paˍ oˇ ve maˇ chehˇ leh, yawˇ kaꞈ oˇ shu shaˍ laˇ ve pa taw chi hk'e heuˆ a k'o chi hk'e haˆ g'a te piˇ ve pa taw, oˇ teˇ nyi caˇ ve chaw oˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ sha hteˇ paˍ lonˉ deˇ deˇ hpehꞈ ve law ce k'o, g'a caˇ ve awˬ chiˇ oˇ ve รสชาติ le tiꞈ ca ve, a lo mehˬ jaˇ yaꞈ nyi g'a caˇ ve awˬ chiˇ chi โรงแรม chi teˇ maˬ ve awˬ chiˇ ngaˬ g'a ca k'awꞈ caˇ e shawˍ k'oˆ leh, oˇ k'awꞈ laˬ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'aꞈ na laˇ leh, chi aˬ sheh htaˇ yawˇ ve group chi yawˇ te caˇ chehˇ ve awˬ chiˇ te paˍ chi te caˍ piˇ ve k'o maˇ mehˬ ce k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ ma pa taw leh, Oˇ teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui htaꞈ te caˍ laˇ ve awˬ chi chi awˬ mehˬ jaˇ chi hk'e maˇ heˆ vaˬ. Ngaˬ chi hk'e teˇ ceuˬ shaˍ ve kaꞈ kuˬ k'awehꞈ shaˍ ve kaꞈ te laˇ ve, kuˬ k'awehꞈ awˬ peꞈ kaꞈ maˇ nuˬ, ngaˇ shaˍ ve ngaˇ te laˇ ve ngaˇ peꞈ kaꞈ maˇ nuˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Awˬ chi oˇ teˇ nyi htaˇ k'o teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi k'o teˇ ceuˬ te hawˇ ve, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ pawˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh hawˇ laˇ ve laˇ k'oˆ leh, ผู้จัดการ เดือด piˇ ve, ผู้จัดการ g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ผู้จัดการ chi, oˇ htaˇ teˇ nyi awˬ chi te paˍ maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve pa taw, hk'e te leh ผู้จัดการ chi kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te leh awˬ cawˇ awˬ yawˇ ve ผู้อำนวยการ gaˬ ve pa taw k'awꞈ taˍ k'ai leh le shu ลูกค้า g'aˇ hteꞈ taˍ piˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh yawˇ g'a kuˬ hk'awꞈ ve ce. Kuˬ hk'awꞈ leh, hk'aˬ hk'e te le k'o, ผู้อำนวยการ chi a, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh ngaˬ ve shaiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ tawˆ k'ai loˬ k'oˆ leh ผู้จัดการ g'aꞈ k'oˍ piˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ, ca co chi awˬ hk'aw lo ha pa hpfuhˇ 100 baꞈ ve htaꞈ kanˉ k'awꞈ te, ผู้จัดการ awˬ ta le. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui daꞈ ve ha k'aˉ ve shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ bon chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ te laˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ bon chi a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai taˍ k'o, ngaˬ hui ca te baˬ dawˇ ve kaꞈ le maˇ ca mehˉ k'ai. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ maˇ ca leuˉ k'ai leh, oˇ htaˇ nawˬ chaw teˇ g'aˇ g'a ca ga piˇ ve chaw oˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve law k'o, nawˬ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, ngaˬ ประสบการณ์ teˇ maˇ cawˬ ve. Oˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui baˆ maˇ cawˬ, baˆ maˇ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui อำเภอเชียงดาว laˬ leh awˬ hk'aw lo baˆ awˬ ta ใบเดินทาง g'a ca te ve le, mvuhˇ awˬ meh shehˉ awˬ k'ai gaˇ law k'o kaꞈ ใบเดินทาง g'a te leh, g'a ca lawˬ leh g'a k'ai pa taw, hk'e te leh ngaˬ hui ve awˬ viˉ paˍ Shawˉmiˆ-oˬ awˬ pa k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi, yawˇ ใบเดินทาง ca te leh วันที่ 1 te leh, วันที่ 1 te ve le, yawˇ ca te htaˇ วันที่ 1 te leh, yehˇ tuˬ ve 15 วันที่ 15 16 te law k'o, hk'e te leh mvuhˇ shawˉ hiˉ naˍ riˍ te leh nawˬ meh caˇ daꞈ gaˬ ve, meh caˇ daꞈ gaˬ leh nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo taˍ noꞈ yuˬ teh laˇ ve hiˉ naˍ riˍ, k'awˇ naˍ riˍ, 10 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ maˇ hpehˇ peu laˇ sheˍ. Hk'e te leh เอกสาร chi hk'e teˇ maˬ yuˬ a leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo ปลอมแปลงเอกสารทางราชการ k'oˆ leh le, nawˬ hui ve คดีอาญา k'oˆ laˇ ve, i awˬ kaꞈ 10 hk'awꞈ, meuˉ ve law k'o 100 leh 200 baꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e te leh yuˬ tiˍ laˇ ve k'o, ราชการ ve เอกสาร nawˬ ปลอมแปลง ve law k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh yuˬ tiˍ laˇ ve law. Ngaˬ hui ngaˬ awˬ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve leh chi teˇ hkui chi awˬ nyi paˍ hk'e le le, chi hk'e hpehꞈ chehˇ pa taw, kaˇ hk'aw tiˉ chehˇ leh law maˇ taˍ leh ca nyi ve k'oˆ ma, aˬ ma te ve naˍ dawˇ leh, hk'e te liꞈ chi teˇ hui yawˇ k'oˆ laˇ leh, chaw chi teˇ hui awˬ hk'aw lo tuꞈ uiˍ jaˇ mehˍ. Yawˇ te ve คดีความ chi teˇ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ ve เอกสาร ปลอมแปลง ve awˬ pawˆ k'awꞈ te ve law k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, เอกสาร chi awˬ hk'aw lo a hpu te ve hk'aˬ hk'e te ปลอมแปลง hpehꞈ ve le, haˉ lo yuˬ nyi nyi ngaˬ kaꞈ a ciˉ g'aw nyi k'oˆ piˇ leh, g'aw nyi leh awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, chaw e k'oˆ ve k'oˆ ma, วันที่ 1 te cawˇ, วันที่ 1 laˬ cawˇ ve yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo วันที่ 15 16 gaˬ ve hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te juˆ maˍ laˇ ve yoˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ dawˇ ve leh le. Hk'e te leh oˇ hk'e juˆ maˍ laˇ leh ngaˬ hk'a dehꞈ hk'a g'aw k'ai leh oˇ hawˇ yoˬ nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve, วันที่ 1 htaˇ yawˇ ca te a ve yoˬ. Hk'aˇ วันที่ 15 16 chi mehˬ shehˉ awˬ k'ai tuˬ ve awˬ nyi nyiˇ nyi g'a ve law vaˬ chi hk'e k'oˆ piˇ a leh le. Maˇ heˆ nehˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te maˇ heˆ htehˇ le chi hk'e bvuhꞈ a ve. Hk'e k'o เอกสาร chi awˬ ปลอมแปลง ve k'o hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le k'oˆ piˇ, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, laˬ, ngaˬ geh chehˇ ve สารวัตร teˇ g'aˇ ngaˬ shiˍ daꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ shiˍ k'ai, kaˇ chi aꞈ maˇ k'ai teˇ pawˆ tiˉ อำเภอเชียงดาว k'ai leh mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ปลัด geh k'ai, ฝ่ายปกครอง k'ai leh teˇ pawˆ tiˉ mvuhˇ kaꞈ yawˇ chi เอกสาร chi เอกสาร pawˆ tawˆ la ve aꞈ ngaˬ hui ca yuˬ e k'oˆ piˇ leh, เอกสาร chi kaꞈ yuˬ leh oˇ awˬ hk'aw k'o loꞈ e ve, loꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ mawꞈ 15 naˍ hti hk'e yawˇ kaꞈ jeˬ daꞈ ve, a ma maˇ jeˬ daꞈ ve naˍ maˇ shiˍ k'awꞈ tawˆ la leh, yawˇ nyi hpiˇ laˇ ve k'oˆ ve, haˉ k'ai loˬ k'oˆ ve, 2 ชั่วโมง aꞈ, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw 2 ชั่วโมง a ma tawˆ la le k'o, 50,000 baꞈ na piˇ-oˬ ve k'o, hpu baꞈ 200 keu k'oˆ laˇ leh le, 50,000 baꞈ keu piˇ-oˬ ve maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve. Awˬ leh meuˇ htaˇ teˇ baˬ kaꞈ maˇ g'a peuˬ leh, hk'e te leh Shawˉmiˆ-oˬ awˬ pa chi yawˇ ha lehˬ jaˇ, yawˇ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ tuˬ ve kaꞈ ponˬ laˇ ve k'oˆ leh hk'e le, nawˬ mehˬ shehˉ awˬ k'ai leh, mehˬ shehˉ ngaˬ chi Laˇ huˍ aˉ poꞈ vuiˬ a pa taw, Laˇ huˍ aˉ poꞈ hk'aw yawˇ hpu yuˬ leh choˬ hkaˆ keu laˇ ve, ngaˬ taˇ keu laˇ k'oˆ piˇ ve hk'e kaꞈ yuˬ tawˆ piˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ caꞈ keu laˇ, nawˬ maˇ heuˆ k'o maˇ hpehꞈ ce yawˇ k'oˆ leh yawˇ ve awˬ bon. Yaꞈ nyi nawˬ pa taw g'a ponˬ laˇ ve k'oˆ leh le, hk'e maˇ heˆ 50,000 baꞈ piˇ-oˬ ve maˇ haꞈ yuˬ ve, 50,000 baꞈ haꞈ yuˬ a k'o yawˇ g'a caˇ-oˬ ve k'oˆ ve, yawˇ 100 baꞈ 200 baꞈ teˇ te chehˇ ve le, 200 te leh 100 k'awꞈ tawˍ g'a ve, 50,000 baꞈ piˇ maˇ g'a ve. Leh meuˇ k'o teˇ baˬ chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh nyi a nyi law k'o, ngaˬ hui ga piˇ-a yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ Shawˉ miˬ awˬ pa k'oˆ ve chi maˇ leuˆ k'oˆ ve ngaˬ. Hk'e chi teˇ g'uiˬ a caˉ daꞈ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ chi hk'e g'a mawˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve awˬ shaˉ yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ a caˉ daꞈ leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ lehˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'o, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 19, 23 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Paw sha ve chaw lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ loꞈ e tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ma ma haˍ le k'oˆ k'o le, kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'oꞈ naˍ k'awˇ hk'aw lo pawˆ loꞈ e leh oˇ paˆ pawˆ tawˆ e chi sha jaˇ ce. Paw sha ve chaw teˇ g'aˇ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a loꞈ e tuˬ ve haˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ mawˇ jeˬ htaꞈ tiˉ dawˇ nawˇ leh yawˇ mawˇ jeˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma oˇ kaꞈ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'ai gaˇ kaꞈ yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ taˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Hawˇ baˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve, hawˇ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ te. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peuˬ peuˬ paw sha ve chaw k'oˆ chehˇ maˇ mehˍ le. Nawˬ hui shiˍ a ve chi teˇ hkui ยาสีฟัน le, ยาสีฟัน Colgate le nawˬ hui yeˇ chehˇ ve chi ca nyi nyi law k'o, hk'aw lo chi kaꞈ 10 pun teˇ pun te ve, ca nyi nyi law k'o, jaˇ jaˇ-oˬ teˇ hk'ehꞈ le. 8 pun piˇ leh 2 pun ceh yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ peuˬ k'oˆ ve le. Nawˬ hui g'a kaˇ jaw naˍ maˇ shiˍ le. Sha hteˇ lo, chi teˇ maˬ ca te g'a ve ca nyi nyi le. 8 pun G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ yawˇ 2 pun yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ peuˬ ve. Chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ tuˬ leh k'oˆ k'o, gaˬ ve le chi teˇ g'aˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh awˬ tehˬ awˬ na yawˇ te pa taw, tanˇ piˇ loˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ sha hteˇ lonˉ chi hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ kaꞈ shu htaꞈ piˇ kuiˬ maˇ te, yawˇ ceh tiˉ teh kuiˬ te pa taw, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ faˍ leh awˬ hk'e le, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ haꞈ leh shaw hpoˆ leh shu awˬ pon maˇ yehˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon maˇ yehˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ haˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ g'aˇ le, leh Luˉkaꞈ ka naˉ 16, ka naˉ 19, 23 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, paw sha ve chaw, chaw luˬ paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa te maˍ ve, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ suh ve, Laˍzaˍruˆ kaꞈ suh ve, awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh yawˇ nyiˇ g'aˇ suh ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'o Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma pui awˬ chehˇ ve, teˇ g'aˇ law k'o moꞈ naˆ awˬ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve, paw sha ve chaw chi teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ k'o paw sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ paw sha ve chaw chi teˇ g'aˇ geh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve haˍ jaˇ ve hpawˇ k'oˆ baˬ, yawˇ ve hpui lawˇ hawˉ sheˆ a ve, caˇ tuˬ g'awˆ caˇ ve ceh kaꞈ a hkawnˍ maˇ piˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, suh leh teˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma pui awˬ hk'aw lo g'a jehˇ tuˬ ve G'uiˬsha a hkawnˍ piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, sha hteˇ lonˉ chi miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ teꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi cawˬ maˇ jaˇ kaꞈ, moꞈ naˆ awˬ hk'aw g'a chehˇ pa taw, awˬ leh meuˇ htaˇ sha hteˇ lonˉ chi aꞈ maˇ lawˬ ve le. Laˍzaˍruˆ-oˬ, chi ngaˬ geh haˉ laꞈ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ chi awˬ chiˆ jaˇ. Hkanˍ maˇ g'a la yoˬ. Suh kaꞈ maˇ suh laˇ, suh gaˇ jaˇ. Teꞈ kaꞈ hk'a leh maˇ teꞈ leh, hkanˍ haˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ jaˇ. Nawˬ ve laꞈ naw chi iˉ kaˆ teˇ kawˆ taˇ k'oˆ sheˍ. Iˉ kaˆ kawˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ve laꞈ naw chi tuˬ keu leh, laꞈ naw meuˇ awˬ jaˆ la tuˬ ve, laꞈ naw meuˇ awˬ teu a ve, iˉ kaˆ jaˇ oˇ teˇ jaˇ e ve chi ngaˬ ha tehꞈ meuˇ awˬ ceh a ciˉ ca nehˆ a laˇ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e ceh ceh jaˇ jaˇ leh iˉ kaˆ dawˬ a k'oˆ ve, iˉ kaˆ teˇ kawˆ dawˬ a kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve le. Jaˇ jaˇ ve iˉ kaˆ teˇ jaˇ e g'a kaꞈ ngaˬ awˬ pon daꞈ leuˉ jaˇ-oˬ ve tehꞈ yawˇ dawˇ la ve hk'aˬ maˇ maˇ tuꞈ hkanˍ ve le awˬ viˉ teˇ g'aˇ le. Teˇ kawˆ taˇ k'oˆ sheˍ, teˇ kawˆ teˇ kawˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ i jaˇ ve teˇ jaˇ e ceh. Yaꞈ hk'aˇ, Laˍzaˍruˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ chi awˬ kaˍ chi miˬ k'oˍ naˉ jaˇ. Nawˬ geh awˬ ngaˬ laˬ maˇ hpehꞈ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ geh awˬ laˬ maˇ gaˬ. Hk'e te leh, shaˍ hteˇ lonˉ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ, a ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ. A ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu-e leh awˬ hk'aw lo mawˇ ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ g'a hkawꞈ g'a cawˬ a shawˍ k'oˆ ma. Ngaˬ hk'e le le, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to shaˍ bai ve tiˉ te chehˇ ve, shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve, shu aꞈ maˇ haꞈ puiˉ ve, awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ maˇ haꞈ ve chaw, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi laiˉ g'aˇ cawˬ shawˍ. Ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu leh ca k'oˆ maˍ piˇ-e. Maˇ heˆ law k'o, Laˍzaˍruˆ a k'awꞈ teꞈ tu tcuh leh ca k'oˆ maˍ piˇ tcuh k'oˆ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e te yonˍ tuˬ ve le ceˇ. Nawˬ teꞈ chehˇ htaˇ nawˬ nehˉ maˇ yonˍ ve a. Nawˬ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la leh, yawˇ a ca k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ yonˍ taˍ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hpehˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˍ piˇ piˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ yonˍ ve law k'o, yawˇ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Choˬ kaꞈ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, te tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui maˇ te leh, ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suh peuˬ awˬ hk'aw lo ca te tuˬ ve kanˉ hk'a maˇ heˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve mawˇ jeˬ chi nyiˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ ve mawˇ jeˬ shaw teh taˍ kuiˬ meh hk'aˬ kaꞈ teˇ kaꞈ awˬ lawn le. Taˇ leuˉ le. Ka teˇ hk'aˇ lo ka naˉ nyi chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ kuiˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ law k'o, nawˬ ve nyi ma mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ shaw hpoˆ taˍ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ paw sha sha jaˇ ve shaˍ hteˇ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ce k'oˆ ma. Shaˍ hteˇ paˍ lonˉ chi awˬ hk'e leh paw sha jaˇ e leh, yawˇ chi awˬ chi teˇ hkui k'o ngaˬ hui a ma le, hpu haꞈ shaˉ kuiˬ tuˇ sehˉ leh, oˇ hk'e le ve hk'a leh vuiˬ teh leh, shawˉ hk'a leh keu leh teh ve, teˇ nyi htaˇ yawˇ naˬ jaˇ ce. Naˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ oˇ ve bawehˇ oˇ ve teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve, hpu haꞈ shaˉ kuiˬ ve hpu htawnˍ oˇ ve aꞈ ve shawehˇ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ hpaˆ ve leh, naˬ jaˇ leh suh yuˬ te a ve kaꞈ, shaˍ hteˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ chi laꞈ tsuhˇ peu hpehˇ maˇ g'a ce k'oˆ ve, laꞈ tsuhˇ peu chi hk'e te te tsuhˇ a ve, a ma te le naˍ, yaꞈ nyi shaˍ hteˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ suh yuˬ te a ve kaꞈ laꞈ tsuhˇ peu maˇ hpehˇ g'a sheˍ. Awˬ leh meuˇ htaˇ shaˉ chi a laˇ leh hpehˇ peu a laˇ ve ce. Suh a laˇ leh hpehˇ peu a laˇ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ve hpu htawnˍ ve shawˉ kaˬ law k'o, nyi hpu chi ma ma doˆ teh a ve, yuˬ k'ai tuˬ ve te a ve, awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ k'o shawˉ shiˍ k'o teˇ maˬ ceh kaꞈ shawˉ sheh teˇ maˬ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a, miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ a ve awˬ ceuˬ. Oˇ te le, chi lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ ve, shaˍ hteˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve mawˇ jeˬ, yawˇ ve hpu htawnˍ bawehˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ a ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ oˇ kaꞈ nyi ma oˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw dawˇ haˍ ve le. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, nawˬ hui g'a hpehꞈ jaw hehˉ le. Nawˬ hui cawˬ a laˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca teh kaꞈ maˇ k'oˆ, oˇ a mvuhˇ teˇ hkui shu mawˬ e la peuˬ, a mvuhˇ teˇ hkui shu hk'aw e la peuˬ hkiˇ ve, ngaˬ choˬ kaꞈ k'ai dawˇ kaꞈ, oˇ ngaˬ mawˇ oˇ kaꞈ teh ve shu maˇ yuˬ neh naˍ k'oˆ k'o, nawˬ teˇ ceuˬ te chehˇ ve kaꞈ, awˬ dawˇ nawˇ a laˇ ve, a pa taw leh k'o, ngaˬ hui ve nyi ma oˇ kaꞈ chehˇ a ve pa taw leh, ngaˬ hui ve hpu shu mawˇ jeˬ geh chehˇ a pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ k'ai yuˬ te kaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai gaˇ ve kaꞈ cawˬ naˍ maˇ shiˍ teˇ nyi o. Hpu shu mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ laˇ k'o le, chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ chehˇ ve ngaˬ hui shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ viˉ paˍ ngaˬ aˉ hpaˇ hk'e hpehꞈ ve, shaˍ laꞈ lonˉ caˬ leh le. Shaˍ laꞈ lonˉ caˬ leh, shu k'o shaˍ laꞈ caˬ leh, shaˍ laꞈ caˬ leh ehˉ teˇ k'oˆ ve, oˇ hpaˇ yawˇ a poˍ teˇ maˬ hk'a maˍ laˇ ve, teˇ pawˆ htaˇ chi k'oˆ ve, ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ shaˍ laꞈ cawˬ, bon kawˇ cawˬ, puˍ cawˇ cawˬ le. Hk'e k'o kaꞈ maˍ kaꞈ hk'aˆ yaˇ teˇ g'uiˬ cawˬ leh awˬ hk'e leh, meh chawˇ ma kaꞈ teˇ yehˬ cawˬ ce. Teˇ nyi htaˇ meh chawˇ ma chi naˬ jaˇ leh suh ve ce k'o ma. Naˬ jaˇ leh suh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo meh chawˇ ma chi cawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ leh, oˇ yaꞈ k'aw ce awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ ca shiˍ la leh, laˬ-oˬ laˬ-oˬ, nawˬ ve chehˇ kuiˬ shiˍ maˍ laˇ k'oˆ laˇ ve ce k'o, hk'e te leh, yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, shi yehˬ shehˆ yehˬ te ve hk'awˇ ve kaꞈ, shi hk'awˇ ve shehˆ hk'awˇ ve yaꞈ k'aw kaꞈ le. Hk'e awˬ hk'oˆ k'ai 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 ve oˇ g'aˇ hteꞈ k'ai ve, yaꞈ k'aw k'aˇ awˬ suh yehˬ daꞈ ve cawˬ, zuhˇ yehˬ cawˬ, hk'e k'o vaˇ hpiˇ yehˬ, zuhˇ yehˬ, suhˆ yehˬ cawˬ leh awˬ hk'e leh, oˇ shi yehˬ te a ve, shehˆ shiˍ yehˬ te a ve cawˬ, hk'e k'o htuˉ shaˍ mehˉ te a ve cawˬ, sho te a ve yehˬ cawˬ, hk'e te leh oˇ leh meuˇ htaˇ gaˬ la leh ca nyi nyi leh, aˉ hk'aˇ te a ve yehˬ kaꞈ teˇ maˬ cawˬ law ce k'o, hk'e te leh, yawˇ shonˇ shehˉ jaˇ leh na nyi piˇ ve ce. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, nawˬ hui a, nawˬ hui a, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ na piˇ ve, hk'aˬ hk'e te le. Yaꞈ nyi yehˬ chi teˇ g'uiˬ awˬ teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ hk'aˬ hk'e ve le. Na nyi piˇ ve, chi suhˆ yehˬ a shuˍ ve le, chi zuhˇ yehˬ a shuˍ ve le, chi vaˇ hpiˇ yehˬ te ve a shuˍ ve le, leh chi hpu shi shehˉ yehˬ te ve a shuˍ ve le, leh oˇ aˉ hk'aˇ yehˬ te ve a shuˍ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ vaˇ hpiˇ yehˬ te ve nawˬ hui ceˇ caˬ shaˍ laꞈ yehˬ yoˬ k'oˆ laˇ ce. Hk'e te leh, oˇ awˬ jaˇ ve teˇ maˬ k'oˆ piˇ leh, Awˬ jaˇ leh leh teˇ maˬ chi aˉ hk'aˇ yehˬ te ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ hk'aˇ oˬ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ ve yehˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ shaw hpoˆ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ tiˉ shaw hpoˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ gaˬ ve le. Hk'e te leh, sho te a ve leh, tuˉ shaˍ mehˉ te a ve yehˬ oˇ ve a shu ve le k'oˆ piˇ leh, oˇ nawˬ chi cawˬ ve paˍ htaˇ yehˬ, choˬ kaꞈ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ, a poˍ mehˍ laˇ. Hk'e k'o oˇ teˇ yehˬ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ vaˇ hpiˇ yehˬ te a ve, a sheh k'o suhˆ yehˬ chi teˇ hkui k'o vaˇ hpiˇ yehˬ te a shu ve le k'oˆ piˇ leh, oˇ ve awˬ hk'e leh nawˬ hui puˍ cawˇ yehˬ yoˬ k'oˆ laˇ. Awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le, chi dawˇ nyi tuˬ ve a poˍ hpehꞈ ve hehˉ, a poˍ hpehꞈ ve pa taw le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui te a ve hk'e le ngaˬ hui g'a tuˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaˇ k'o, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve chi, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaꞈ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ kuiˬ chi hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ laˇ ve, na nyi hkawˇ te ve hk'e le te leh, teˇ geh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ ve leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve taˇ leuˉ le. Nawˬ hk'aˬ kaꞈ shaw hpoˆ taˍ ve k'o, nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ bon jaˇ.